皆さん、こんにちは。マイステージの代表、田中千尋です。久しぶりにですね、今日、ちょっと実は、ちょっとごめんなさい。ですね。今日はですね、実は、各週の2週間ごとにビザの、ライブの方をですね、ビザの専門家のエディとやっているんですけれども、ちょっとですね、エディが、海外に行く予定がありまして、そんなことで忙しかったりとかして、ちょっと、期間が空いてしまったんですけれども、今日は、できるようになったということで、また始めたいと思っています。で、今日のですね、話題は、優先移民技能職業リスト。これについてお話ししたいと思います。これはですね、何かと言いますと、このパンデミックの中、オーストラリアの政府がですね、この、経済回復のために、不足している職業群のリストを追加することで、今後のその経済回復をですね、力になったらということで、今、そういった、動きを政府の方がしてるんですけれども、実際にこれが何かということで、今日は専門家のエリーに話を伺いたいと思います。皆さん、もし、今、ライブで見られている方がいらっしゃいましたら、ぜひコメント欄で質問していただけたらと思います。では、エリー呼んでます。エリーHello. How are you? Good. Long time no see. Long time no see. And how are you? And how are you? Things have changed a lot since we last talked. I know, it's lockdown, still lockdown, Yes. Sydney. Yes. It's like your turn now. I was in lockdown in Melbourne. Now you're in lockdown in Sydney. We're all in this together. We all experience lockdown together. That's right. Yeah. So now today's topic is priority. Sorry. Sorry, Yeah, that's all right. I forgot the right name of the English. Do you want some help? Yes. Priority migration skilled occupation list. That's right. That's it. Priority migration skilled occupation list ということで PMSOL ですね。Right? That's correct. Okay, alright. では、こちらの優先移民職業リストが何なのかということで、エリーから説明を受けたいと思います。エリー、what is the priority migration skilled occupation list? Okay, so the priority migration skilled occupation list, or the PMSOL, is an occupation list that the Australian government have created that gives priority for 41 occupations to be able to get a priority processing or priority towards helping the recovery of the Australian economy post the pandemic. Okay. はい。ということで、このですね、今ちょっと前にも説明しましたけれども、このパンデミックの中でですね、本当に今、たくさんの雇用主がですね、人材が足りないっていうことで、本当にこれね、どんどん深刻化してるんですね。で、政府はそれに気づいて、去年の2020年の9月に、実はこのリストを出していたんです。で、その時は、本当に少数の看護師とか医師とか、そういった少数の、本当に、緊急を要する、そういった、職業のリストだけが上がっていたんですけれども、これの目的はさっき言ったように、このパンデミックで経済が落ち込んでしまったこれを回復させるっていうことで、やっぱり人材が必要だっていうことで、この、優先となる職業のリストを、今41個ですね。41個の、リストを発表してるっていうことなんですね。Okay, alright. So what is exactly the benefit of the list for us? Okay, so as I said before, that it's a list that the Australian government feel that these occupations are the ones that we really need in Australia for the recovery post-pandemic. So because these are the occupations that are seen as important, that they've provided benefits of priority processing of these visa applications. Okay.
Alright. So, 1番目のこのメリットについて聞いてみたんですけど、1番目のメリットは優先で審査をされるっていうことなんですね。Okay. How quick they can get a visa then? It depends on the applicant and the application. Yeah. For example, that I have existing applications, for example, for occupations like chefs or for accountants, things like that, that they were being processed within weeks to 1 month, compared to normally it was taking nearly 1 year or plus to process. Recently, the sponsored visa nearly it take 1 year or something? Yeah, some of my applicants have been waiting for like nearly post 1 year for their outcome of the TSS visa or the 186 visa. But this occupation list within the occupation list occupation, then from 1 week to 1 month or something? Yeah, so maybe new applications could be, let's say, from 2 weeks to 6 weeks that they're sort of processing it. Could be quicker depending on how well the application has been done, but they are being priority processed. But some of my previous applications that were these same occupations were now getting fast-tracked. So things like I made an application 6 months ago, and then suddenly I get the request for further information, or say a case officer saying that we're now processing your application. Wow, 6 weeks ago, you said? Like I might made an application like 6 months ago, instead of having to wait long time. Now that they're getting to a case officer and getting processed quicker. I see. Okay. はい。ということで、優先で審査されるということで、どのぐらい今早いのって話をしたんですけど、もともとね、スポンサービザとかって本当に大体3、4ヶ月ぐらいが、だったんですけれども、最近は結構時間かかってて、1年ぐらいにもかかってくるらしいんですね。ところが、この、優先の職業のリストの中の、職業ですと、優先で審査をされるということで、2週間からなんと6週間ぐらいで、ビザが審査されるということですね。かなり早いですね。Wow, that's good. And the other benefit? Other benefits are that with this priority list, that because these are occupations that we really need in Australia, that is offering pathways for people who are not in Australia at the moment, but have an occupation on this list, that they have a pathway to enter Australia and get a travel exemption if they get their visa and they apply for a travel exemption to enter Australia. わあ、はい。ということで、現在ね、国境が本当に閉まってしまっているオーストラリアではありますけれども、なんと、このリストに入っているオキュペーションですと、入国ができるということですね。これ本当にすごいいいメリットですね。OK。Eddie, what sort of occupation exactly in the list? So, when the list came out earlier this year, that a lot of the occupations were related to the medical or health industry. So a lot of the obvious occupations would be like the doctors and the nurses and like some engineers and so on. But in recent times, that the list has expanded to cover other critical sector occupations that we need in Australia. はい。ということで、どんなじゃあ職業がリストにあるかっていうことでお聞きしたんですけれども、医師関係、医療関係ですね、の従事者が、中心になっているということで、医師とか、それから看護師とかいうことですね。それから他にも、エンジニアとかですね、そういう、本当に緊急を要するような職種の人が、中心だっていうことですね。And then I've heard, Eddie, recently, 22 occupation was added more?
Yes, that's correct. 22 occupations were added on, I think it was the 22nd of June this year. So just recently, a month ago. So that was a big surprise for all of us in the industry. That the types of occupations as well that were added, we were very surprised. I see, I see. ですね、22個の、職種がですね、またさらに、先月、6月22日に追加されたということで、この業界みんながびっくりした、まさかの、わーっていう感じだったということですけど、what occupation is exactly? Yeah, the type of occupations that were added, we were very surprised. So, for example, accountant was added to the list as well. So, not only a general accountant, but your sort of management accountant, your taxation accountant, internal, external auditors. So, all these accounting related occupations were added. But the biggest surprise for us was chef. The chef occupation was added to this list. Wow. Chef is really, really good news for many people, huh? Oh, of course, yes. Yeah, that's right. A lot there. People don't know that we have a shortage of chefs in Australia. So that's something about the problem with the borders being shut, that, there are less chefs entering Australia. So because of this shortage, that I think that they've made this a priority to try and get more chefs who are either in Australia at the moment or who are abroad to come and fill in those skills gaps. Wow, that's good. はい。ということで、新しく追加された職業ですね。みんながびっくりした職業はこの2つ、人気の職業2つなんですけど、会計士ということとシェフということですね。特に、会計士がですね、最近、永住権申請のカテゴリーでとても人気だった、もう長年人気だった職種なんですけれども、最近はちょっと年々難しくなってたんですが、これがですね、なんとプライオリティの優先の職業リストに入ったっていうのが本当にみんなびっくりしたということで、なので、この会計士で諦めてた方、いやもう無理なんじゃないかって諦めてた方、もしくは過去に会計士勉強して目指してたんだけどっていう方にもこれは本当朗報だと思いますね。そしてもう一つは何といってもシェフ。これはもう本当に人気の職種なので、これをですね、機会にこれまで本当にもう難しいとか、道がないとか言ってた方に関しては本当にこれで、チャンスをつかむ機会が到来したという感じだと思いますけれども、これシェフですね。追加されたということで、なので、これですね、シェフの資格持ってる方、また経験を持ってる方で、国外にいる方、日本でもちろんシェフの方もそうですし、日本以外の海外のいる方、そしてオーストラリアにいてシェフでやりたかったけどできなくて、今はどっかにいるとか、国外にいる方たち、もう本当にこれ、朗報なので、国内の方もそうですね、国内の方も優先されるということですので、ぜひ、この機会を生かしていただきたいと思います。Wow! So if someone who has experience as a chef or, then they will get the chance to apply for the sponsor visa. Yeah, so I'm starting to get more inquiries from people outside of Australia that have heard this news. So I've had inquiries from people that might have left Australia prior to the COVID-19 pandemic or during the COVID-19 pandemic because they couldn't work or they couldn't find a sponsor, and then suddenly that because of this news that they see that there are opportunities to come back to Australia, or someone that is experienced as in these occupations abroad that want to come to Australia, that they have that opportunity to enter Australia.That's good, that's good. はい。多くの方が、パンデミックに急になってしまって、国外に出てしまった方、諦めて出てしまった方、または、シェフで働いてたんだけれども、パンデミックで、レストランがね、ちょっと、状況が悪くなってしまって、帰国してしまったとか、いろんな方がいらっしゃると思うんですけれども、やっぱり、国外からそういったお問い合わせが今、エディにもたくさん来ているってことなんですね。このニュースを聞きつけて。すごいですね。で、エディ、but they have to get a sponsor, right? Anyway, this
list for sponsored visa, huh? Yeah, that's correct. So this is something that everyone here that's watching needs to be careful of. So yes, there is a priority migration skills occupation list. So there are 41 occupations on this list that if you are someone with this occupation, it's good news for you. However, it is related to sponsorship visas. So the main sponsorship visas we're talking about is our TSS 482 visa, employee nominated sponsored visa, 186 visa, and also the 494 regional sponsored visa. So those are the three main sponsorship visas. If you are working in Australia at the moment and you have a sponsor, then that's good, because if you apply, that you will be seen as a priority processing. But if you're abroad and you have a sponsor, then that could be an opportunity for you to come to Australia through sponsorship visa. Right. はい。ということで、今ね、ちょっと注意点を聞いてましたけれども、注意点はですね、この、職種、優先の、職種の中のリストにある職種であるっていうことですけれども、それにはスポンサーがいるっていうことですね。スポンサーがいて初めて、その、ビザが申請できるということなので、まずは、そのスポンサーを探すっていうことが、必要だっていうことです。必要となるビザっていうのは、やはりそのスポンサードビザなので482とか494とか186とか187とか、そういった地方もしくは地方じゃない、メトロポリタンの含めるそういったスポンサーのビザもそうですけれども、そういったスポンサーを取ってアプライをするビザっていうことですね。Wow. But anyway, yeah. News. No, it sounds really good news, but you always have to be careful about that. That's right. Otherwise, that you have someone who's an accountant that thinks, "Oh, I'm going to get PR now," but maybe it's they have to get sponsored first. That's right, that's right. はい。結構皆さんこのニュースを聞いてよくわからないで、問い合わせが来た中の方でも、会計士が入ってて、やった、私じゃあ、これで受験申請できるのねって言って問い合わせてきてる方とかもいらっしゃったようですけれども、そうじゃなくて、まずはスポンサーを取らなくちゃいけないということですので、スポンサーを探すということですけれども、今ね、結構皆さん、さっきも言いましたけども、人材不足なので、そういった機会は本当にあると思うんですね。なので、今が、皆さんのチャンスとなる時になるかもしれないので、ぜひ、この機会を、逃さずにしていただけたらと思います。Okay, thank you so much. Very useful information. Yeah. If anyone has any questions, feel free to contact us, and we'll be happy to give more information about the priority migration skills occupation list, or possibly anything about these sort of updates with immigration.はい。ということで、皆さんね、もし質問があったらいつでも私たちに連絡してねっていうエリからのコメントでしたけれども、このですね、本当にパンデミック、そのコロナのこの間において、今後ですね、特にアフターコロナ、いろんな変化あると思いますけれども、その中の一つの動きがこれだと思うんですね。なので、オーストラリアはだんだん最近ここね、数年、移民法って本当にちょこちょこ変わるの皆さんご存知だと思いますけど、変わって、すごい開いたりとか、もう閉じてしまったりしてて、最近ここのコロナの前はですね、結構難しくなって、本当ちょっと閉じられてたような時がずっと続いてきてたんですけれども、このコロナきっかけで、もしかするとこれから開くようなことがあるかもしれないですね。その動きの一つということで、このように政府がもう気づいているっていうことなんですよね。なので皆さん、ぜひ、希望を捨てずに、オーストラリアに、来て住みたいなとか、仕事がしたいなっていう方は、諦めずにこのね、動向を私たちも一緒に見ていきたいと思いますので、ぜひ皆さん、いていただきたいと、諦めずにいていただきたいと思います。では、今日はこの辺にしたいと思います。皆さん何か質問とかありましたらしていただいてですね、
大丈夫そうですか？いつでも、質問は受けておりますので、個人的に、していただいてですね、それからコメント欄に、何か今後こういった話をしてほしいとか、もしくは質問とか、そういったことをしていただければ、私たちの方でお答えしますし、今後取り上げていきたいと思っています。それから、各週でまた、2週間に一遍、火曜日にエディとこのように、ビザの、情報について、ライブしていきますので、皆さんライブにしている理由は、皆さんがですね、質問、その場でしていただけるようにということでしておりますので、ぜひ皆さん、ライブに参加していただいて、コメント欄にもコメントいただけたらと思います。また、少しでも役に立ったなと思ったら、いいねボタンと、それから、チャンネル登録の方をお願いします。では、私たちも皆さんの、ご連絡お待ちしております。そして、皆さんがですね、より、チャンスをつかんで、オーストラリアに来れるといいなというふうに私たちも願っておりますので、これからも情報を提供しながら、私たちもサポートしていきたいと思いますので、皆さんよろしくお願いします。Thank you, Eddie! That's all right. And you stay healthy and safe during lockdown. And for all the people watching here or in Sydney, my thoughts are with you. I've experienced it all in Melbourne myself. So I hope that everyone stays healthy and safe. And what's the Japanese word for fighting? Kamate? Or 頑張って。 yeah. 気をつけて、be careful, 気をつけて。Yeah. Okay, thank you. じゃあ皆さん、気をつけて過ごしてくださいねというエディのコメントでした。では皆さん、良い一日をお過ごしください。失礼します。Okay, bye. Bye.